Bapak Ibu jamaah yang saya muliakan, utamanya kepada tuan-tuan guru, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus orang tua kita Haji Zaini yang alhamdulillah dapat hadir bersama kita, dan yang saya muliakan akhi fillah Al-Ustadz Sandi dari Banjarmasin yang senantiasa mendampingi saya sejak keberangkatan dari Jambi 12 hari 12 malam di Banjarmasin sampai ke Palangkaraya 30 tempat lebih kurang tidak pernah memisahi saya. 10 kali berganti hotel. Cuman kenapa beliau mengantar lagi? Karena puas saya singgung di Banjarmasin. Ujaulun biasanya guru ai kalau datang diambili bulik kada diatar itu bidan berenak. Rupanya beliau cerdas, bertanggung jawab, makanya harus mengantar, bahkan sampai ke tembilahan. Pak insyaallah hari Jumat ulun suruh bulik ngalih maharagu. Jadi bulik aja lagi, kesian anak di sana katanya menelpon terus. Yang sama-sama kita hormati dan terima kasih. Terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan kepada saya guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati kembali peristiwa yang sangat agung, peristiwa diperjalankan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dimi'rajkan, kemudian pada akhirnya menjemput perintah sholat 5 waktu yang asalnya 50 waktu. Cuman sebelum turun ke alam dunia, Nabi bertemu dengan Nabi Musa. Nabi Musa alaihi salam bertanya, apa yang Allah perintahkan kepada engkau dan umat engkau? Ujar Nabi, sembahyang 50 waktu. Ujar Nabi Musa, kada sanggup, minta kurang. Fa inna ummataka la tutiqu zalika, maka sesungguhnya umat engkau kada mampu. Nabi sependapat saja dengan Nabi Musa, tapi Nabi kada mau langsung menghadap Allah minta kurang, karena ada malaikat Jibril bersama Nabi. Nabi minta pendapat terlebih dahulu. Ini isyarat kepada kita, hidup kita harus belajar dari peristiwa Isra wal Mi'raj. Belajarlah menghargai orang, minta pendapat dengan orang. Walaupun kita hebat, siapa yang dapat mengimbangi Nabi? Mana ada. Nabi itu paling hebat, paling bujur pendapat Nabi, karena Nabi tidak berkata kecuali itu wahyu dari Allah. Nabi dibimbing, dijaga, maksum, tapi Nabi tetap menghormati, menghargai orang lain. Nabi itu hatta hawaijil baiti musyawarah. Nabi itu sehingga kepentingan di rumah tangga berunding. Karena kalau ada berunding di rumah tangga nanti terjadi kesalahan. Ada kisah orang laki bini, nang laki gawian motong karit, nang bini bertetapas ke tepi sungai. Rupa nang laki tulak motong karit sesubuhan, sepeda ditinggal di muara jalan, motong karit ke hujung kabun. Ada pemuda nang tanggung macal, kada jo macal tanggung, maantara tetamu sepeda cuntannya tapi kada dihabisakannya.
bannya sepeda nang hadapan tuh dipacolnya, bawahnya bulik, sisanya gantungnya ke pohon karet. Nang Tuhani bulik mana kakauran cari sepeda, ayu Jasidin. Diingatanku di sini sepedaku kenapa hilang? Tuhuk Sidin berpikir iya di sini, tapi hilang. Cari Isidin, alhamdulillah ada tergantung di pohon karet, tapi bannya hilang sebelah. Jasidin ayu alhamdulillah ya Allah. Kau kirimkan maling yang cukup pengertian. Becucuntan kali dihabisakannya. Masih ditinggali hagin aku turunakan Sidin. Hendak dinaiki bannya dia di sebelah. Terpaksa dipikul. Ayo sepeda aja kita bergantian. Tulakannya ikam mikul aku, bulikannya aku mikul ikam. Sampai ke rumah bini pulang, gak ada di rumah. Rupanya nang bini bertetapas pakaian di tepi sungai. Sekalinya kada lawas bulik bejujung bakul tetapasan. Bunil hilang sebelah. Ai janang laki mana bunilmu sebelah rumahnya. Oh janang bini tagugur takait di sungai. Ai janang bini kemana ban sepeda pian sebelah. Hilang juga nah janang bini kita ni senasib dan sependeritaan. Mungkin waktu menikah saking bahagianya berjanji siap hidup bahagia bersama, menderita bersama, imbah tak imbahi. Makanya kita ni kayak aja bahagianya, berjanjilah siap bahagia bersama, menderita jangan ada. Amun ada bergantian, amun tak imbahi ngalih pas bini sakit parut nak berenak, laki sakit hintuhut siapa memilih bidan. Makanya bagus bergantian. Makan tengah hari sama berpikir. Pikir nang bini maras lakiku motong karet. Mun kada bersepeda berjalan orangnya dia pindah manggah pulang. Baik aku mengalah aja nang bini. Bunil nang sebelah ni ku jual harga pasar. Duitnya tukarakan ban sepeda sebelah. Marah ulun kada bebunil asal laki ban sepeda dua belah. Rupanya nang laki itu juga. Jenang laki maras bini ku bunil sebelahannya. Napa pulang jurang tetangga di sebelah, maka bini orang tu bunil sebelahannya. Baik aku mengalah aja nang laki ban sepeda nang sebelah ni ku jual ke pasar. Duitnya tukarkan ke bunil bini sebelah. Tapi kada berundi. Sama baik tujuan esok tulakan ke pasar. Nang bini bebungkus bunil, nang laki besahan sepeda. Nang laki jual ban sepeda tukar bunil sebelah. Nang bini jual bunil tukar ban sepeda sebelah. Boleh ke rumah kiting-kitingan sebelah seorang pulang. Makanya Nabi melajari berunding, kita berunding. Kalau kita selalu minta pendapat orang lain, tanda orang kada sombong. Karena penyakit sombong itu berbahaya. Walaupun hebat, kalau sombong berbahaya. Makanya iblis itu kurang apa? Iblis itu beramal 800.000 tahun. Beisi murid malaikat. Kita siapa ada nang bisi murid malaikat? Paling ada murid buntat. Ini kadang masuk, kadang kada. Senunan masuk uring sekalinya. Tawaf di Baitul Ma'mur tuh 40 tahun berturut-turut. Kita mana sanggup tawaf 40 tahun sehari, jadi entah pada sanggup. Usah ke Makkah, surau ini jadi mengelilingi dari pagi jam 6 sampai patang jam 6. Insyaallah esok keluar Quran. Ada orang gila hanya. Mana sanggup kita, kurang apa? Tapi karena sombong, makanya keluar dari surga. Nang sudah di surga keluar. Apalagi kita nang belum masuk surga. Jangan coba-coba sombong. Ini hanya sedikit hebat sudah agak bergaya. Kemarin patuh kita. Sekali sudah hebat kada patuh lagi. Ndak kayak kada melihat lagi di kita. Nah itu agak sombong. Kita kada boleh sombong. Orang sombong itu kada menyadari bahwa asal kejadian kita ini dari mana. Kita ini kan dari tempat nang hina. Makanya kalau kita keluarkan penuh dengan kotoran. Karena kita berdiam di tempat kotoran. Setelah kita keluar penuh dengan kotoran. Karena bila kita mati masuk ke lubang kotoran pulang. Mana ada nang kada kotor. Namun di sebelah mayat hanya seminggu meninggal kita masuk ke situ pulang. Najis tuh. Makanya tanah kuburan nang hanyar ninggat itu najis tuh. Maka karena kita keluar dari yang kotor, karena bila kembali ke tempat nang kotor, maka apa aja nang kita makan keluarnya pasti kotor. Kayak apa aja bungasnya.
makan ubi kayu bagus, ternyata kantut mana bagus lagi baunya. Makan durian meninggur bau arom, hadang ini berkantut. Walaupun bungas, ada mau tapai buruk kantut. Nah, taliur pulang karena bantal karing 2 meter keciuman baunya, menjelujuk parut mencium. Kita ini minta maaf lah. Mahal liur walid pada liur kita. Liur walid 17 juta sekilo, liur kita sepikul adalah kok. Anak sombong, nah apa disombongkan? Makanya belajar kita menghargai orang. Satu. Lalu apa hikmahnya? Kita mengenang kembali peristiwa yang sangat luar biasa, yang tidak terjangkau oleh akal pikir kita, kecuali dengan keimanan, kepercayaan dengan kekuasaan Allah. Hikmah yang kita harapkan agar iman kita dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena kata sahabat Utsman radhiyallahu an, innal mu'mina fi sittati anwa minal khauf. Sesungguhnya kita orang mukmin terhadap 6 macam perkara harus ada merasa takut. Yang pertama, min qibalillahi ta'ala ayyakhuza imanahu. Terhadap Allah kita ada merasa takut kalau iman kita diambil Allah. Maka selalu berdoa, ya Allah biha. Ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Maka orang-orang hebat itu sedetik pun hatinya kada mau lupa Allah. Makanya orang hebat, orang alim, orang soleh, sekalipun sugih, laisat minat dunia. Nya kada termasuk dunia, karena inya hanya ingat Allah. Ada di Jawa Timur kiai besar, sugih, mobil mewah, rumah bagus, ada yang pokdes. Apa katanya Tuan Guru juga, hidup kadang menunjukkan kesederhanaan. Orang pang Tuan Guru itu contohkanlah hidup yang sederhana. Ini kok mewah banget. Aturannya Tuan Guru jangan begitu, kenampakannya hubut dunia, seakan-akan kan begitu. Mendengar kiai itu. Ada sarik ada sidin. Suruh din berpikir seorang. Panggil sidin. Oje sidin, hari ini ikam umpat aku naik mobil nang mewah nih. Tapi ada tugas. Ikam jasidin ingko tiakan cawan kunang bisi banyo nih. Jangan sampai terlimbak. Maka panu nang naik mobil kayak apa kada terlimbak. Maka sopir kaja bilang bebungulan banget. Menjejak gas kada bepat ya. Apa kada terjungkang ke belakang. Marem bakajut tas sungkam ke depan. Tikungan di gasnya, nah kada singgul-singgul kita. Menang dijaga banyo. Jangan terlimbak. Berjam-jam baru beampe. Memendak kiai tanya, uja ki nyaman lah naik mobil kunang mewah. Uja sidin kayak mana nyaman. Aku sibuk menjagakan banyu pian yang terbalik kayak mana nyaman. Aku mitih aja kada. Kayak apa indahnya pemandangan kersawat. Kayak penikmat di mobil kersawat. Kenapa? Perhatianku hanya terpandang kepada banyu. Nah jasidin, itu tuh aku tuh jasidin tuh. Aku kada sot menikmati dunia karena hatiku hanya ada Allah. Dia nang lain dede. Maka hanya Allah nang ada di hatinya. Ngintugin kada menjamin belum husnul khatimah. Makanya ada kiai berisi burung. Kiai itu sebagian ada nang bingun burung. Di Jawa Pekalongan pun ada nang berisi burung kiai. Daerah Jawa Timur ulun bertamu, ulun hitungi keranjang burungnya 4. Majoku banyak banget burung guru nih. Di kampung kami ada orang bingung burung banyak juga. Cuman gayanya lain. Kalau guru bingung burung, pepagian dilatih berzikir. Kalau kampung kami berburung tuh pepagian bingung burung ketutut. Pepagian dilatih berqiraat, katik ketutut, ada berbaju, ada petapih nih. Tut ketutut, aja mengatek. Sekali menggulung tapi tut ketutut, aja gulung pulang tapi akhirnya ada jauh beda on burung nang di kurungan tuh. Ada nang lalu panjang kisahnya jadi sekalinya kiai ini ada tulak pengajian. Oja kiai santri tolong jagakan burung kok sampai waktu makan beri makan nih.
Rupanya santri ini imbah memberi makan burung tadi diingat mengunci lawangnya. Lalu lawang kurungan burung itu ada kunci. Kiai datang, kucing masuk. Begitu kucing masuk ke dalam kurungan tadi, Kiai jamba kucing tuh. Tak dulu kucing menjamba burung tuh. Sekali dijamba burung, ngak je burung tuh mati. Kucing mengikut. Menangis guru, sedih. Berminggu-minggu pada kawan majar, ungut sedih. Aduh, je santri gawat kita nih. Gara-gara kita kiai kematian burung, lalu dia sedih. Kada berselira lagi. Kayak sedih terus. Akhirnya santri mengumpulkan kekawanan. Oje santri tidak ada jalan lain. Kita harus sumbangan. Kumpulkan duit. Hagin menukar burung nang bisa bercakap. Hagin mengganti burung guru tuh. Kapan perlu burung guru bisa berzikir, cariakan burung nang bisa ceramah. Nah, jadi mun guru berhalangan burung dari ceramah. Mana ada saking hendak berbuat baik tadi. Dapat burung nang bisa bercakap. Antar ke rumah kiai, Pak Kiai minta maaf kami mewakili semua santri. Ini burung mengganti burung sampian. Karena sampian sedih mati burung. Oh ya siapa nang sedih aku mati burung? Aku bukan sedih matinya, aku yang sedih itu Jasidin burungku setiap hari berzikir. Tapi kenapa akhir hayatnya ngak langsung mati? Itu nang kutakutan Jasidin, kita hari-hari berzikir. Kalau nanti pas anak mati sakaraat maut ngak mati. Ada nang anak mati buka aja. Buka. Pokoknya terbayang kelutok. Nah, tukang kuncang kalau lambatan membuka. Nah kan soal khatimah namanya. Itu nang ditakutan nih. Makanya kita kada boleh merasa aman. Kalau iman nih diambil Allah wal iyadzubillah min zalik. Apa penyebabnya? Kata Imam Abu Hanifah 3 macam penyebabnya. Nang pertama karena tidak bersyukur dapat nikmat iman wal Islam. Mestinya kita bersyukur aja hidupnya. Karena kita orang beriman. Kita tahu tidak ada satu kejadian terjadi nang di luar kehendak Allah. Tidak ada orang nang hebat dapat menembus pagar takdir Allah. Siapa yang sanggup? Mana bisa? Tidak bisa. Maka apa yang terjadi? Pandang di balik itu ada Allah berkehendak. Maka hidup jangan mengeluh, bersyukur aja. Dijadikan Allah kita sugih, alhamdulillah. Kada sugih nasiblah. Diapakan? Jangan pasti kita mengeluh. Lagian sugih susah. Sama aja juga pemakan kada jauh beda kada. Orang sugih, orang susah minum secawan, nang sugih secawan aja juga. Cuman beda banyunya. Nang susah banyu putih, nang sugih teh telur. Besok ada mai pulang dah. Ini bisa dibawa Haji Iwan esok ke sana nih. Orang susah makan sepiring, nang sugih sepiring aja. Mana ada sejarahnya orang susah makan sepiring nang sugih sebaskom dede. Orang susah tolak keundangan kopiah sebuting. Ini kan hadir ini kan ada nang susah nang sugih. Nang sugih syuting aja. Mana ada sejarahnya orang susah tolak keundangan kopiah syuting, nang sugih bertumpang 7. Itu bukan orang sugih, itu orang begungulan. Maka itu untuk apa kita mengeluh? Tapi kita selalu berdoa. Berdoa kita minta rezeki yang banyak, berdoa. Tapi dapat itu ni diapakan? Kita ni mengkadai rezeki kita, nang dihadapi kita makan. Ulun sudah Surpi selalu bicara. Di ulun ni mengurus hendak menempatkan kiai acara haulan si Abdul Qadir Jalani radhiyallahu an. Pakai mobil, ulun nang nyupir pakai mobil Innova hitam halam nang ulun jual dah. Jadi sekalinya kawan bertiga. Nah, sudah kawan bertiga tadi bampat ulun ke tengah harian karena runding lawas. Jakawan ulun makanan ulun kita di rumah makan. Kan kada sengaja pang tulak tuh. Haharai duit, ada duit 280.000 di kantong. Iyalah makanan. Kupikir cukup aja berempat nih. Ulun tadi mengira kawannya makan lebih kurang ulun aja. Apabila ikan lauknya ikan lupang, ada bisa menyebelah kahundang galah begitu. Sakalnya sudah dudukan berempat.
Kawan nang sikong nelpon kawannya pulang. Datang bertiga naham jago bertujuh. Dihidangkan makanan. Ikan senangin do nang besanga nang panas do nyeberang piring. Seberang sana buntutnya, seberang sini kepalanya. Hayam kampung nang besanga nang panas do. Kemudian hundang galah nang besisingot nang besatang do. Dem hati ulun mudahan nya kada melihat di hundang galah. Sekalinya hanya ngaut nasi, cap jaka ikan senangin nang ganal di. Patuh jako 50.000. Kok hitung dah usah. Aku belum lagi makan. Cap ke daging 20.000. Sakannya undang gelas dia bisakannya nyaman mitong dia. Pikir hati mitong nyaman, duit kawan nih genang kayak apa nasibnya. Terpaksa ulun makan jingkol. Jadi jaka Ustadz Abu Amar yang sikong. Ngapa Ustadz kadang ini? Jaku kada biasa. Nyaman jingkol. Bukan masalah nyaman jingkol, ini duit kawan nih kayak Pak. Sekalinya sudah habis, jelas sudah cukup dah. Duit tuh kada cukup. Tapi gaya jangan kelihatan. Kita nih kayak Pak Haji, jangan ketahuan pada kada berduit. Gaya berduit masih. Sekalinya datang pulang berempat. Ada satu anggota dewan tukis kelapa. Langsung kau bergabung. Jangan gabung sini makanan. Bergabunglah 11 orang. Pikir hati telanjur basah benyalam sekalian ini lagi. Masih juga ada cukup duit ke kawan sedikit. Sekali sudah makanan ku panggil hitung je kok. Kata Haji Asa anggota dia, jangan usat je. Kada usah je kok hitung. Ya aku bayari. Jangan usat je. Kada aja aku biar aku bayari. Jangan mau dihitung je. Dalam hatiku siapang bungol. Gaya cuman siapang anak bayari duit kada cukup 3 kali 3 sama dengan 9. Gaya tak gaya sing penting penampilan. Dibayar yakannya bujur menyesal ulun. Cak tahu dibayari ulun mengguhit bedulu. Itulah namanya rezeki tadi. Nah, kenapa kita ada bersyukur? Syukur aja jingkol dah. Kenapa? Jingkol rezeki kita. Bukan senangin. Jadi hidup nyaman, bersyukur aja, nyaman hidup. Dapat anak gagah bungas, alhamdulillah. Sekali lahir anak, ya Allah, rupa kayak sabut berendam. Marah, kan masalah. Kebahagiaan kada dijamin gagah atau kada. Banyak orang gagah, hidupnya kada pati bahagia. Tetamu aku masih bujangan, masa kawin gitu belum. Nang rupa kayak sabut berendam tadi 4 anak dah. Aduh ya kok meriset nih. Nah kan betul. Dah ulun ini bercakap apa adanya. Sopi membuktikan. Makanya kada perlu kita mengeluh hidup. Anak gagah anak kada masalah. Lah orang gagah kada menjamin dapat bini bungas. Orang bungas kan kada menjamin dapat bini gagah. Tapi ada lah juga nang gagah dapat bini bungas. Contohnya aku. Saya nih sampai ke Banjarmasin orang bilang mirip Afgan. Apalagi bukan orang Tembilahan aja bilang orang sana gini. Sampai ulun ini kada sadar kalau ulun ini gagah kada sadar. Saling berceramin desa gagah juga rupanya. Lagian orang bisi bini bungas kada jamin juga lebih bahagia daripada bisi bini nang ada bungas kada menjamin. Makanya kita ini hidup santai saja, santai. Artinya syukuri apa yang ada. Jangan pati banyak mengeluh. Dijulungi hujan, alhamdulillah orang beriman gitu. Memandang siapa nang julungi hujan. Dapat rezeki 5.000, alhamdulillah. Mandang siapa yang julung dah. Kita kalau nang menjulungi kita, orang yang kita kasihi, orang yang kita idolakan, walaupun sapu tangan nang dijulunginya, bah sayangi banget dah. Cium-mencium ke sapu tangan. Kenapa? Karena yang menjulung itu orang yang kita cintai. Siapa yang memberi kita? Allah. Kita meletakkan di hati ini Allah. Karena kita meletakkan Allah ada di hati kita, apa nang dijulungnya tersenyum. Makanya Allah mewahyukan kepada nabinya Bani Israel. Allah sampaikan kepada umatmu, kalau umatmu menanam padi, buahnya semua hampa, wajib bersyukur. Ujian nabinya Bani Israel, ya Rabb, bagaimana umat kami nak bersyukur? Buahnya hampa berataan. Cakainya ada nang BIC kasegentang, hampa 10 kaling masih ada yang disyukuri. Barang hampa semua. Lalu Allah jawab,
dia bersyukur karena aku masih ingat awan ingat. Kalau Allah kada mengingat kita, mana tumbuh padi itu? Kita tanam tumbuh, sudah tumbuh hampa pulang. Sekalinya cari kada berisi pulang, sekalipun. Kenapa? Karena yang ngasih buah Allah sekalipun hampa. Maka sedikit kita syukuri, banyak pun kita syukuri. Kalau kada bersyukur, kita ini sudah tahu semuanya daripada Allah. Kita kada terima dengan takdir, dikhawatirkan mati kada husnul khatimah. Jadi kita ridha aja dengan takdirnya. Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an dalam kitab Risalatul Mu'awanah bicara masalah takdir, ular ganal nang bewisa gugur di hadapan sidin. Berteriak jemaah larian, sidin kada. Memang kalau bicara takdir ini selalu ada ujian. Ulun kemarin bicara takdir, soalnya Honda ditumbuh orang. Honda parkir tumbuh orang, pecah kapnya. Lalu dibilang, Ustaz katanya minta maaf Honda tertumbur. Aku marah kada masalah, kada masalah. Lalu di hati sing sarikan, Honda hanyar, Honda sekopi pulang tuh nah hanyar. Bicara takdir pulang. Sandal aku pulang hilang. Sandal Mirado nang 400.000 tuh hilang. Berganti orang pulang harga 150. Bicara takdir hilang pulang. Maunya aku bersandar capal. Makanya walamnya aku wani bicara takdir hendak hilang lah situ. Apabila hilang, paksa jadul mengganti ya kan. Pokoknya ganti nang mahal Mirado kalau aku tahu. Aku berdua aja kemudian hilang sandal aku. Jadi nyaman penetian ganti ya kan lumayan. Maka malam ini saya berani bicara takdir. Soalnya gugur ular ganang, melangak ular tuh Tuan Syekh kada bergerak. Kenapa kada bergerak? Sidin percaya dengan takdir Allah. Kita percaya juga, cuman praktek kedua ini. Siapa yang percaya? Percaya kita dengan janji Allah. La in syakartum la azidannakum. Apabila kita syukuri nikmat pasti ditambah. Berwakaf tambah, bersedekah pasti tambah. Yakin kita dengan hadis Nabi, la yu'tihi asyukra illa waqad a'adda lahu aziyadah. Tidak dititipi Allah sifat syukur di hati hamba kecuali ditambah. Yakin kita dengan doa malaikat, Allahumma ati mumpikan khalafa. Ya Allah, berikan ganti yang lebih baik kepada orang yang nyumbangkan harta untuk kebaikan. Yakin aja. Tapi kedua ini kita nyumbangkan banyak kedua ini. Mencari duit pacah juga. Hari Jumat lalu celingan ahar begemat. Nya mengantok pang. Asa duit 2.000 masuk aja ke dalam celingan. Sekarang ini belanja cari ada duit 2.000. Nah, berarti nang 50.000 masuk ke sini. Paksa bebulik pulang ke masjid. Tahu menjadilah 250-an nasab pertama. Ada hurufin aja menang 2.000. PHP namanya, pemberi harapan palsu. Ada orang yang datang malamnya. Apabila cilingan lewat, mesti mahar duit haloi. Padahal ngintu tuh harta kita. Tapi kita kada berani. Percaya. Tapi kedua ini. Tuan Syekh percaya, tapi berani. Tapi cocok. Amalnya mantap. Mun kita kan amal kada. Kalau Tuan Syekh itu beribadah malam 40 tahun. Wudu isya sampai ke subuh kada batal. Kita hingkatai. Tapi sembiang subuh jam 4. Tarik isya bisa. Sidin mengkhatamkan Al-Quran, wajar wani mahdengi. Amun kita ular ganal menuju ke kita kada buka, itu ketinggian ilmu daripada amal. Apalagi tetap ular sambur bulik ni melangaknya, surungi betis. Apa surungi betis? Patoknya kada-kada itu bukan tawakal, itu bebungulan. Jelas ular sambur melangak, kenapa disurungi betis? Itu ketinggian ilmu pada amal. Melayap ular itu masuk ke lengan baju, melayap di baju kada bergerak sidin. Karena sidin percaya dengan takdir dan wani praktik. Keluar buka ular tuh. Kita jangankan ular tabuan, ulun sembahyang masbuk di kampung orang masbuk, lalu tahiyat akhir malabuk tabuan gugur, maka lamak tabuannya. Rupanya di kampung ini lama-lamak tabuannya ganal pada ibu tangan nih panjang pulang. Jago ini menyangat mengiringi awak ini. Maka begitu gugur ulun tahiyat akhir dah. Melayap menuju ke ulun pulang tuh. Banyak kekanakan halo-halo sudah imbas sembahyang. Kehendakan ulun tadi kekanak nih lah mengwirakan. Karena kan itu tuan guru masalahnya.
Iya empat belajar kanakan tuh. Sekalinya kada serius lalu apa aja kanakan? Hayu, hayu. Aduh, aku bilang kanting parut menahani jangan sampai itu. Kita percaya tapi kada berani prakteknya. Jadi kita nih apa yang terjadi serahkan dengan Allah. Yang penting kita bersyukur aja hidup. Nang kedua, kenapa iman diambil Allah? Karena kada pernah takut mati. Mestinya kita nih ada merasa takutan mati. Kita naik pesawat sing takutanan. Ulun naik pesawat bulikannya karena delay. Ulun dipasani dah. Ustadz kalau terbang ke Banjarmasin atau bulikannya jangan ngambil Patang. Jangan ke Patangan karena di timur-timur tuh cuacanya kurang baik. Cuman sekalinya delay pulang 2 jam. Tahu ngot aku apa pikir hati mahadang umur kok kan 2 jam lagi ini nih. Jadi macam-macam ya curiganya karena takutan. Maka hari muru kada beempihan hujan satu matarang muru pulang naik pesawat maka 1,5 jam cuacanya kada pati baik sing takutanan. Takutannya selamat kada di alam kubur mestinya lebih takutan. Kalau di pesawat kita takutan ada masih pilotnya. Pilot yang bertanggung jawab. Ada mesinnya di kuburan siapa pilotnya? Mana ada pilot di kuburan gitu. Awak begana di kuburan. Selamat kada. Kata Imam Syafi'i amalan di kuburan tuh pertama waktu hidup jangan ketujuh nyambeti keburukan orang. Allah murka dengan hambanya sesedikit-sedikit qil. Apabila berkata ujar orang cakap orang terus di bawahnya. Amun boleh kita menceritakan ujar orang tapi nang baik. Makanya kita jangan menceritakan orang kecuali kebaikannya selamat Pak. Kalau kada sanggup menceritakan kebaikannya auliyasmut berdiam aja. Jangan bercakap. Itu lebih selamat. Karena kadang-kadang yang dicakapkan itu cakap betul. Inya amun orang berkirim pasan bisa berlebih. Amun orang berkirim duit bisa berkurang. Hitung-hitung duit rokok. Tapi kalau pasan bisa tak. Anu sampaikan acil aja aku kada kawat tulak. Awak kada peti nyaman sampaikannya ai. Anu jadinya berpasan cilai kada kawat tulak ujannya awak kada peti nyaman tapi mau lihat je cilai gagahai. Nah kan bertambah kan. Tambahannya ini nang apa aja mau dibumbui itu nyaman. Hulu parang tuh min digulai nyaman. Kuahnya menhulunya tetap pengen nyaman. Nang apa aja kalau dibumbui itu nyaman. Cerita tuh kenapa maka rame karena dibumbui. Apalagi nang membuat cerita tuh kada katujuan orang tuh. Wow makin rame lagi tuh. Lengkap tuh ada masakonya, ada asamnya, ada ikan bilisnya lengkap tuh lamak lah pokoknya. Makanya kita jangan pati nyambeti orang. Kata Kiai nang dari Jawa Timur kemarin, orang nang kata nyambeti orang tuh kebanyakannya lelakian, ada semunyaan bang, membibinian dasar bawaannya. Oh jasidin, gatal muntong kita nyambeti orang, mana buktinya kita nih banyak nyambeti orang? Ujar Nabi, inna aksaran nas zunuban yaumal qiyamah aksaruhum kalaman fi malayaknih. Nabi bilang, orang paling banyak disiksa hari kiamat terlibat banyak cakap. Terlihat cakap banyak nang kada ada faedahnya tapi malah menceritakan aib orang. Kalau bisa menahan insya Allah di alam kubur nyaman. Maunya kita nih ingat mati. Dalam kitab Tanwirul Qulub kalau kita ingat mati ukrima bisalah sati asya. Nanti kita dimuliakan Allah 3 macam perkara. Pertama ta'jilut taubah. Kita bersegera memperbaiki diri, memperbanyak amal ibadah kepada Allah. Kalau kita ingat, tapi kalau lupa at-ta'jil bitaubah, menunda-nunda, kaina, makanya gagal. Kata almarhumlah Gus Dur. Kenapa kita ini selalu gagal? Karena selalu menunda-nunda, melambat-lambatkan. 3 pertanyaan, 1 jawaban. Jasidin, kenapa sebabnya gigi sawat sakit? 1. Kenapa rumput di hadapan rumah sampai tinggi? Kenapa maka bini sawat betianan? Kesalahannya karena terlambat, belum mencabut. Coba ancapi mencabut. Kada terjadi, ancap pihak.
Kita ini selalu menunda-nunda itu makanya bermasalah. Coba gigi itu ancapi dicabut, kayak pang sakit. Rumput di hadapan tuh cabut, kada sakit kada. Nang ketiga kada benih nyamber. Kan menunda nang gagal tuh. Makanya kita nih ingat mati kada mau menunda-nunda berbuat kebaikan. Satu. Yang kedua, wakana atul kalbi, hati menerima apa adanya. Coba lihat kucing tuh, pasrahnya. Nang apa aja dijulungi orang makannya. Inya tuh hok mahadang pilih-pilih matanya nyaunya, inta oi jenya. Soalnya dia habisakannya dagingnya, tertinggal tulangnya, timbainya ke dinding, tajujurang mbak kucing mengapong. Sudah dapat langsung dimakannya, nyau ya, terima kasih. Antara dua lah, mengkadang nyau pemalarnya. Gimana kita kadang ngerti. Tapi hebatnya tulangnya itu dimakannya. Padahal nyaman sapang tulangnya. Nyaman kada tulang tuh. Mau kada percaya, boleh coba kan boleh kena. Makan tulang tuh. Mau ada ketulangan, tapi nya tetap bersyukur. Tulang pun bersyukur. Ha. Padi hampa pun harus bersyukur. Kenapa bersyukur? Karena Allah masih ingat. Kucing kenapa bersyukur dikasih tulang? Karena kucing sadar majikan masih ingat waninya. Jika kada ingat dengan kucing, buangnya ke tanah. Berarti kucing itu bersyukur karena inya ingat. Karena kucing tuh. Nang apa aja dijulungi, ayo ha. Cuman kucing ini berundingnya berdua. Laki bini dihiga tanggoy. Hingut-hingutnya ada senangin. Bersangat dalam tanggoy. Cuman jak kucing kayak apa cara membuka. Nang laki nyorong betis tangan. Kuitnya nang bini bersosok. Dapatnya ambil. Cuman sudah dapat berebut. Kedengaran ampunnya. Ambil ampunnya sesapu lidi, hambatnya buat kucing dah. 4 kali kucing melacong, 3 kali tak kami. Senangin maka tekipai. Aduh, ja kucing nasib. Senangin luput, burit kena catok, awak tak kami 3 kali. Tapi kucing kada marahnya, kada marah. Paling setengah jam datang pulang becangol. Tapi nya kan langsung masuk ada bagana halawang hala. Itihi ke kita. Ngeong. Boleh masuk jenya. Apabila kita ambil sesapu pulang buka hanya pulang. Kita berenai bagamat inya. Ya bengiau pulang ngeong. Minta maaf jenya. Marasnya kucing. Apabila dia bisa pun melacong pulangnya. Kenapa kucing tuh maka kanaah ujar guru kami karena kucing tuh kanaah. Nya pernah bercita-cita tapi tak boleh ke kucing pulang. Kucing itu berjalan dari pagi sampai hendak naik ke gunung. Bertetangah harian kan sampai belum. Sekalinya liwat burung terbang mencipur sampai ke gunung. Mahija kucing nyaman jadi burung. Sekali bertungkas terbang sampai ke gunung, berdoa kucing, ya Allah jadikan aku burung nyaman pang terbang sekali bertungkas sampai ke gunung. Karena cerita jadi karena kada jadi bercerita kok. Pokoknya jadi burung. Sudah jadi burung terbang terlewat laju tertemur gunung, gugur tergulung sakit. Tapi pikir kucing, ya Allah pada nyaman jadi burung ya Allah. Tertemur gunung tergulung nyaman jadi gunung hadi tumbuh kada bergerak. Coba pang ya Allah jadikan aku gunung, jadikan Allah gunung. Sekalinya turun banjir lamas gunung. Mahja kucing kada nyaman jadi gunung lamas ya Allah. Nyaman jadi banyu hamulah lamas surang. Jadikan aku banyu. Sudah dijadikan Allah banyu sekalinya lewat sapi 2-3 langkah tabihira. Maka sapi membihira sekali bihira semangkok banyaknya. Itu kalau dicampur kahagin nang masak randang daging cocok banget kok, mirip banget. Berdoa, ya Allah jadikan aku sapi nyaman menghirai orang. Jadikan Allah sapi sekali diikat pulang leher sampai ke hidung. Mahajan nang sapi kada nyaman apa. Jadi sapi bilang wahin terus muka hidung cucokannya. Minta ya Allah jadikan aku tali nyaman mengikat bulu orang. Jadikan Allah tali sekalinya siang malam karena ikut tikus. Ya Allah kada nyaman jadi tali. Ya Allah karena ikut tikus nyaman jadi tikus sama ikuti orang. Jadikan aku tikus ya Allah. Jadikan Allah tikus sekalinya siang malam karena kapung kucing. Ya Allah bulikakan pulang ke kucing biasa. Makanya kucing itu bulik pulang. Makanya kena ahnya. Syukur terus hidup nang bandingnya kucing makan nyaman, guring nyaman. Makanya kucing itu anu guring nyaman terusnya. Nya bersyukur terus. Tapi kalau kadingat mati ada murida bil qafaf. Ketiadaan merasa puas dengan kehidupan nang sudah cukup. Kita nih dibanding orang-orang tua kita bahari jauh lebih nyaman kita nih. Kami terpisah dengan keluarga di Medan. Di Medan daerah Lubuk Pakam Perbaungan. Nenek kami be-6 beading. Nenek kami nang bibini itu pembungsunya. Berarti 5 beading tertinggal di Perbaungan Lubuk Pakam tuh.
merantau musim Jepang ke Kuala Tungkal, putus keluarga, hendak bebulik pulang ke Medan ke Dakawa lagi. Kami pun dulu cucu-cucunya hendak ke sana berduit ke dede. Kami puas makan nasi berbagi piring, cakap hibak piringnya. Sikit juga ikan karing itu diribit-ribit. Rumah atap daun, dinding daun. Bila humap kami lubangi sedikit, hanya betingoy, masukkan angin kecipusan, kayak kipas angin. Lawang ini bukan papan. Daun nipah itu disambit, gapit on buluh. Kadang kada bersunduk kada malam. Lagi napang disunduk juga. Ada kucing bekarat ketumbur bungkas lawang tuh. Tapi napang dicuntan maling juga, bienang cacahan acan asa mangkok. Tarai hirup mau sakit parut isok. Nyaman hidup bahari. Jadi kada kawa berkunjung kada kawa. Kita sekarang ini nyaman. Hendak berhubungan bercakap lewat HP bisa. Dulu ngirim surat belum tentu sampai. Hendak ke sana kabila sampainya mun wahine tinggal naik bot pancong, terabang di atas laut 2 jam juga sampai. Mun bahari orang bersangu berdayung perahu ngalihnya mencari keluarga. Tapi kita kadang-kadang masih merasa kurang puas. Makanya kalau kita ingat mati, kita selalu menerima apa nang ada. Nang ketiga, kalau ingat mati, wan nasyatul ibadah. Wan nasyatul ibadah, nanti dia kuat beribadah. Tapi kalau lupa mati, dia at-takasul fil ibadah, kurang beribadah. Nang ketiga, penyebab nang dikhawatirkan matinya tidak husnul khatimah karena suka menzalimi orang, suka menganiaya orang. Makanya kita kada boleh menganiaya orang. Sekalipun ia menganiaya kita, kita jangan membalas. Karena kalau kita membalas, kalau terlebih, maka kita juga menganiaya orang. Contoh gampang, ada kisah kawan saya. Orang ini tulak ke pasar berpumpung, mahadang banyu pasang bergantung di Jerembah. Musim durian, nukar durian. Panas hari buah kajang. Nang Tuhani mahadang pasang bungka durian. Asa kapingin makan sidin mongkong duduk di kajang di pumpung. Sekannya datang pumpung berikutnya tertumbur pumpung sidin. Tajungkang nang Tuhani takipai durian di tangan sarik sidin. Keluar sidin. Ngapa kau tumbur pumpung kau sidin? Biasa lapa ajanya. Kayu sama kayu berhentam. Karena ya sidin. Masuk sidin ambilkan din kulit durian tuh. Kokotakan din kamu hanya. Ngapa pak kau kokotkan kulit durian kamu aku? Biasa lapa katanya. Kulit sama kulit berhentam. Tapi kan lain kulitnya. Satu kulit muha, satu kulit durian. Kawan menumbur pumpung kita cuman kayu nang lingsak. Sekali membalas muha kawan rakai. Itu zalim namanya. Tapi inya salah. Tapi kan inya salah kan segitunya. Yang bermasalah kan cuman pumpung. Kalau kini kan mengenai jiwanya, mengenai badannya, itu hitungannya zalim. Maka kita jangan pernah menzalimi orang, jangan pernah menganiaya orang. Amalan mengambil dari hadis Nabi supaya husnul khatimah, masuk surga, dosa diampuni. Apa amalannya? Ujar Nabi, inna minan nas unasan yadkhulunal jannata majjanan. Sesungguhnya nanti ada kalangan umat manusia masuk surga majjanan, gratis, cuma-cuma, hadiah. Menurut itu hitungan amal, ini tipis harapan masuk surga, dosa banyak. Tapi kenapa maka masuk surga? Sahabat bertanya, manhum ya Rasulullah? Siapa mereka hai Rasulullah? Ujar Nabi, man kana fi qalbihi min hubbil ulama. Apabila orang di hatinya jangan bergisir mencintai ulama. Letakkan ulama ada di hati kita. Letakkan orang soleh ada di hati kita. Pak insya Allah husnul khatimah. Tapi kalau lari daripada ulama, dikhawatirkan nanti wa yakhrujuna minad dunya bighairi iman, kata Nabi. Nanti dia meninggal dunia keluar daripada iman, wal iyadzubillah. Maka itu kita kayak apa aja dengan orang alim, jangan ingkar. Sekalipun menurut kita kada pas. Kadang-kadang orang alimnya dia nyeleneh. Dulu diceritakan ada orang alim tuh ada
Ditakoni orang hendak berkorban. Sapi sekong, orang belepan. Nah, begitu bertanya, bolehkah guru aja kami berkorban sapi sekong belepan? Ya guru boleh, hai. Boleh. Heboh orang. Kenapa guru boleh fatwa lain pada orang? Orang sapi sekong hanya bertujuh. Heboh. Tapi mendengar boleh tadi orang tu tolak. Bercerita ke lain bahwa kiai itu salah. Padahal ada salah Deden. Cuman kan dia habis mendengarkan. Makanya video itu dipotong-potong tuh masalah halnya. Coba bagus-bagus sikit. Dipotong-potong nang kada baiknya. Dipotong di belakangnya hantam makannya karena sikong pulang. Napa pada berhentam di YouTube. Padahal mun dari asalnya kada itu ada. Ini dipotong kan disawat habis. Rupanya kiai itu bertakon pulang. Ah, uja kiai pun bertakon anak monang paling halui genal kah? Halui masih guru ai, rendah, halus. Nah, perlu kamu ketahui Presiden, itu sapi ganal tinggi. Anak mau rendah, otomatis kan kada kawan naik. Anak mau ke sapi ngin tuh. Mai guru ya kaya pas supaya jangan tertinggal. Aku ada usul je guru. Ikam nukar kambing sekong hagen kejajakan anak mau naik ke atas. Akhirnya berkorban sapi sekong, kambing sekong, belepan. Siapa yang bilang kada boleh? Boleh. Jangankan belepan, orang 10 gin boleh. Asal tambah kambing 3. 20 orang gin boleh, tambah kambing 13. Apa payahnya? Ah, jadi kita kada boleh menyalahkan, mengingkar itu kada boleh. Walaupun menurut kita kada cocok. Kita ini kada cerdas, Bang. Kada cerdas. Jangankan kita nak memahami ulama, teka-teki aja kada cerdas. Ujar guru, sesuatu nang jatuh ke bawah kan umumnya pasti mencari ke bawah. Kunci gugur ke bawah, cari ke bawah. Mana ada HP gugur ke bawah mencari ke atas? Tidak. Tapi je guru ada barang gugur di bawah mencari ke atas. Kita jangan menyalahkan. Kita kada cerdas. Mana ada guru aja barang gugur di bawah mencari ke atas, orang berbungulan nih. Awak nak bungul. Setelah diteliti ternyata ada. Apa dia? Hari hujan, rumah bocor. Titik di bawah, mencari ke atas. Di mana bocornya rumah aku? Awak nak kada cerdas, mendakan uang kada cerdas. Makanya jangan ingkar. Ujar guru, aku besi hayam. Hayam di rumah aku tuh jaguru 10 ikong. Kukurung ke se-10-nya. Yang kutanya ujar Sidin, kalau lapas 5 berapa? Ujar orang 5 guru. Kata ujar Sidin 6. Salah guru nih, jangan ingkar dengan guru. Awak kada cerdas. Setelah diteliti, bujur guru tuh. Ujar guru, dengarkan aku holo. Aku bercerita, hayamku ada 10. Yang kutanya bukan hayam. Lapas 5 berapa? Ya 6. Lapas 6, 7. Lapas 7, 8. Betul guru. Awak yang bungol. Setiap ditabang pasti rendah. Ditabang lagi rendah. Tapi Jesidin ada yang ditabang tambah tinggi. Mana ada guru? Ada je guru. Jangan ingkar. Guru ini kada biris lagi nih. Masa ditabang tambah tinggi di mana? Caranya ada silawar panjang. Silawar panjang itu kalau ditabang lebih tinggi, tabang lagi lebih tinggi.